Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Newaikala pano ninebo Laston Mwaba Mukunto, popularly known Papa Gunasi International, abo baishiba abantu bonse eshina lyaya chalo chonse. Ndifuna ukulanda ijane yandi yalengele tuishibane noyo muleumfu wa ku State House Mr. Charles. Mr. Charles nshamwishibe. Mr. Charles namwishibe through abaisha bena kapungwe ebantumene phone tukumane mutano. Utakumane mutano ali mwipisho kwa ati nomba chimule mfora utumane mutano ninshi ati awo twefa tukumane fye. So funa mukongele mutano namusangire mutano yanyipisho mwa booking yangu na TS F I mpela 50 kwacha. Ewa wati okay na ina ile mkumuchita kanso unomwache Mr. Kapungu kuti ayama insult uletuka ma leaders abakalamba bakalamba uletuka bakalamba na chibepela chilanisho muchinshi ngomwa icho wandi. So F I chile mgo batawe kuli abantu ebo ndefu ya to meeting na chiwa bantu bamusango washana bantu ifuwe ku meeting a meeting afya abantu ebo nshishi ati awe eko bali ama boys yabiri F I nsendere Mukairo Road. Mukairo Road para pa pa new building na building society I don't know e building ya new hotel kutwa kumele na nasangile abali mu motoka na parking a Lexus ya new brand new so bamwitire kapungwe ingira mu motoka mina lisa kwa to mwezo pakuingira mu motoka yo nshishi ati awe geti nyingira mu bantu nshishi FN ati awe isene F twayingile mu mumo mu motoka na dawa baisanu mbleshina Papa Gunasi. So na alikwete fear na tia nomba abantu abaisanu mbula Papa Gunasi shaba mona po oshani busheni ba polisi ololeshani paliyoko balento oloshani so bashirenje bugwati be free ekwato omwenso tulomo bene tubachirongano cha UPND. So avo bansendele okufuma palya basendele okutwala pa Levi Levi Mo fuba twishitwaikire mu motoka n'okutwala mote omuli mote omuli ene shali free nakiro tumira na phone ba madam ko madam ba kapungwala ndira wa madam ati abo poko mapanga nda bachikwata fear ati kale moko mwe batwala tabagushi bero kapungwala kya suka wa madam ati awe tuli mamo bene tapali kutwala abachita oshani tulevo betushibana so twaikele stay nono bachali bashiri funye ndalama mukachola kabo batupele ndalama 10 pin 10 pin yene chai na chilepo kafe na pera na chilepera kapungwe indalama sunga sunga indalama pantu ifu kuba champion after kuli muntu unsendele so na chile chindika kapungwe ati awo sunga indalama wende tire kuno ni wepo twaikele basanyipusha ule mwenshi na sabi na bebera ati inefyonwa ino wine sifu bashile bomwana kashuwa counter bampere ko wine ifuna mbiri kunwa wine short short na chile tamba na chile mona mwenu wa waliko driver wa former secretary general ba Davis Mwila so nasa kwata kona ka opura ati abo ebo ona ishibo mukaya aisa mutima waikalikanako pantu abantu bo nshaishiba nsharifuye kuti a ifi nshiba nsendele kuno nombalo batupele ili ndalama nasabe bati awe nendefu okuyabane nshifu kale nshiteitali ndefu kubwelamo fo bachali banyu batirolela mukulolera bachali bashenyi bati tukupuno bya masinapo ama photos ife twasendera ama photos na bena short short kapungwaisa awe na ene ndefu ya tukupona mu ama photos na alimu kanwa ati pomuna ndola tuka ule tukama leaders ule tuka ule taisa uti ba Catholic ine chifuro kuti ishina lyandira ngu image yandi mulekele ikowere pali umo aichi wali kowera kale. So ifwe ba Chali bamfosile ati awe it's okay kopwa nankwe ifwe twasendele ama ama photos twapangishako na ka video kalya twapangishe twalanda twalanda nankwe short short ifwe nabalaile nafuma mulya. Elo nafumine mulya nshaendele olo 5 minutes filya ifintu baposa pa ma blog ukuti ba Papa Agunasi twaciba na bena. Nomba nshishibe eh, ilya indalama ba Chali batupele nga yakutila yakonaula icipani ca PF pantu tapali agreement iyo twacitile na bena agreement kuti oh iyi ndalama nakupela yakutila mwambi ukutuka ama leaders aba chilongano cha PF tapali ifyo mwamona ine fye nafumine kuna na kung'anda following day bachali bachentumina phone kuma 19 ukutila uli kwisana mwe ati kung'anda ndefoma no case natati awe tapali problem bushe iyi number yalikwata airtel money efo nabebele ati yes yalikwata airtel money efo ntumine ndalama 2 pin tene ne wabalombele bene tapalipo twasainishenye ukutila awe ishi ndalama mulempela shakufwa ukonaula icilongano cha PF olo kujoina UPND ine nalibebele ati me am a PF teti njoine UPND nakalya iyo kwaliba iciponi ico natemwa panshi ya mutima wandi nangu umulopa nakwata wa green ni PF so teti yo 10 pin olo ni 20 pin olo ni shinga yokuti minganchitilapo ngonaule PF so nakaili foreign kwaisa kupita kwa madays naisa kwata pressure ba madam balisa pokelela eh, amalilo brother walisa for kapili efo nabatumile phone ati abosi nikwata kwa amalilo for that I don't worry nalakwafwisha ni shinga tuba shile ntumile ndalama 15 efo napela ba madam walisa na ku kunani kumalilo uko baile kuma kumakapili uko so nomba nasamona kaina alikwatako nakambi ka pressure ka kabulwele akwele bansebanya mumfwa ati oh, alikwata obulwele eh, shani yes nalikwata eh so fo naishile ba naishile bati abosi aka kabulwele kali nshupa ndefu ka kumushi paka yemfwela kwe miti batile nishinga indalama nati awe mwebe nganga foni mwebo so ifo bashenja tukesese ndalama eh, bampele close one week fo naishile bakonka bantu minese kuma 18 hours pala pene basangwa pa pa levimo fo baile mpele indalama nasangileko na ino kalimanshi eo nabasangila naye na soko nishi nakula ubwalwa efo nambile kumukalipila ati behavior ule chita soko taiweme efo nafumineko epo communication na bachali yapwilile bachali abene bekala kabili baisa ntumina ku inbox kumyandi kwisanje bakutila finshe ifyo ncita nati awa tapaba ifyo ncita ndawaya wakuno tuma business so batile mu business yobe bushe nishinga twingabikamo indalama natila ah ine nshipingula indalama pantu te ndalama shandi so imwe nga mulefwaya ukungafwa kuti mwangafwa kulingana nefyo mulefwaya ukungafwa so batile bushe ba madam bo finshi bacita nati awa naye naye nadilinga business so ukufuma apo Naisa umfwa kaili balomfwa ama voice note eyo nanda kale monchita attack ubuteko bwabo pofwe bulebomba ifyo abantu bale suffering mu komboni filonda balepitamo abantu so bena bali kwata ukufulwa nokusa ntumina ku inbox ati awe after all shile ndalama twale kupela sha UPND nomba ah, nshaishibe indalama nga sha UPND shakutila nga sha UPND nga nshasendele ine namwele fye ati mulengafwa fye mulandu wakuti muli bakalamba bandi olo filya bachibanjishibisha na, na mwebo So ukufuma apo nshilandapo na bena. So ukufuma apo nomba twaya kuli ba Mao Sampa ba, ba MP ba Mao Sampa echalengele tuchite twambe kuchita associate na bena kwalisachitika issue iya ba secretary general ba Raphael Nakachinda na ba boss ba Emmanuel Mwamba na banani alama appointment kwali bamo abashali api mukati ka party eh, kaila mushiba nga kwaisa ma appointment bambi kuti bakwate ukususha bambi kuti bakwate ukulanda prof shiweme oshani so fuba mosa mbo bamfula ati kwakanyama kuli papa Gunasi pantu naye ne appointment naikana so bene ifu bakwete advantage yakuti awe kanshi papa Gunasi twingakwata ukubomfya pakuti tukabe nankwe pakuko tukakwatira ka conference or ka press briefing tukabe nankwe akalandepo nayo fofwile ukulanda so ifu bantumine phone fwayo kuli conference room phone aile ine ku makeni phone aile ipusha mayo nishinge conference room batile ni 5 pin nokukopa nakopa nabatumine ba mouse ampa ku ku inbox kumyao efu mwachintuma nifi so ba mouse ampa bali kwata ukufilwa ukulipila ile ndalama 5 pin so ifu banjibila isa kumatelo ifu naile kumatelo pa, pa office pa myabo palya mupangisha amabana bapangisha amabana. Following day batweba iseni kuno along nani Matero Road, kwaliba hotel, I don't know nani lodge imo ya somewhere kulya kuba twabasangile. Twasangile na group ya bantu bamo abashishibikwe apo pengesa ba kowa Matero constituency youth chairman wa PF kuti aba witness lintu alo twalengela pala naye twasangile naye ali baposile kumuposha ba Mausampa nishibaina group of UPND members abo basendele abalebombela kuli shilya security wing. So ifo baisa tutamfye banani ba Mausampa kuti tekaneni uko kaeni mukusende fya kulya nefyo mulenwa musende, lekeni mpushane na abalumendo bali muleka almost 12 imijimbo shilye shimye nshimbi shakutilanga mwachululisha pamenso pale muleka fe kilimino so ifo bapushane na bena ifo ba Mausampa bashilete bati okay ine ndi kutukira ku parliament ifo baine ba Mausampa batushira na ama transport ama 300 o muka ambeni po muwege kumufumine mailo tukakumane tukaye ku secretariat. So ine efo na shire batumya nikwisa muri ati aisene ku nganda efo na bakonkerene ku nganda kandi shira tukwata program yetu refo turande po ma appointment yala appoint ama leaders. So fo twaimire kasho Mausampa nshina bachita organize kaleba UPND youth chairman wa UPND ku Matero tete akaina limwe na menso yandi bengi sana ibo na mwene aba UPND pantu as a member of PF tete mfise pamenso ronjire panganda pali ba mayo panganda pali ba tata mfise panenso mfale mask tamwatana mwonapo ufwale fima mask ni uro muntu nabo mpela mission ya kuipayo muntu eba fisa pamenso. So ero nalida twali pa secretariat pale nefo batebele nkuni nefo bashitire petro ine shafishibe fyali fya muto waba Mausampa fidya ifo vintu ere kulanda po pali achina ma appointment chapwa tele achina kwamba uko sho mulilo chali chandabushe ile kaili nale moleka as a stranger pali fyo fyali chitika para abantu fi bali moleka bambi fye ba Mausampa bali sankalipira po kunje bati unapunda kawawawa akawawa kalipwa iyo lemoleka pameso wati ulefwa ya tilungu abwelelepo efu banjera Mausampa. So nalisa ngwa kukankamana so lo 12 push mission ile ya pa secretariat following day naisa chiro pa Facebook nasangile baletu ba secretariat nalisa kwa toka ipira wa Mausampa na wa Mausampa filefi mule chitata fiweme mwaya booking ba UPND ba busa mukutoba secretariat iyo office ere mulefu ayo gwisaba mwaze president nomba kyalalangisha cyane mucinshi ku cyalo bakutira imona cyongo kutira mulebo mbara government of the day why kubombara government of the day kwa mukutoba ama property ya PF. So twala nchena bena baisana ndawe teine bena nakachinda bachita organize ya kubatio baye pa secretariat bale bato befya nani office ya PF na ali batakuli wa PF member winga yatoba secretariat aya mano yenu pantu na bena ba UPND mwachona bena balya bachikwata yo ni program ga mkuta okutoba secretariat efo twali kena ba Mausampa kufuma hapo almost a month. So na kabiri walisa kwa ma suspension bachitwa ma suspend abantu ba pali ba national chairman ba chama ba Davis chama ba Mausampa no yo ine chabinga na bambi. So twalisafira ndapono mbatafia di tafia ile viral vya kuti yo kuti fya chita affect abantu ati o abena papa kuna intention bakwete ya kuti yali so So efo ba Mausampa no mbapa ashiri aba imyaruru ya kutuma bena kapungwe kushinguruka Zambia yonse ya kuya mukuchita organize ba UPND muma province monse na muma district bantu ine ile agenda nshaishiba nga kuchilongano chesu cha PF mwentunguru shonse ine ile agenda ya ba Mausampa ya kunya ba ichibalya kushinguruka chalo chonse kama kuchita organize ba UPND kusa mukuvota shafishiwe. So kwali kuchita organize kwali munandi asa ntumina phone mwana monta wa kumunali o chairman wa pasa o bachita o pa suspension na ine ine pano pondi papa gunas na pa suspension o to pa suspension tatwinga pula mongo muno wapakati mu muri law ya chipani olo rupapuro rwa party tufune kukonka amafundi ya party ngaba kupita suspension ni chipani fyo rufyenye. So ifo bantumini ba mwana monto kuti ayo ba Mausampa bakwata. Kuli celebration ya independence pa 24 October. Natile awe cisuma kuti na ifwe tukeselyako nga kuli iyo celebration ya independence. So fo nabatumile lobwa chelo chelo, nabatumila phone. Elo nshi ba Sampana banjeba, "Just organize people, we unjebe basi ni shinga, basi ni shinga." Elo bachitile offer, uwali na mubasi 100 kwacha ukumpela per person. Nomba ine fyo naba na ndakwata ukutontonkanya ifya kuntanshi, nshingachita organize abana babene abashili pa structures kali mukulako n'abatwala payafu. Omuntu ono omuntu wacheneko walaba mu problem nani, walaba mu problem nebo papa organize. So ifo nayimine nekati aleke ndiya chimwene nemwine filiko. So ifo nayile kulya atikabye ku Mulungushi Conference. Fo nafikire ku Mulungushi Conference, nasanga abantu abaliko kwali abaichi abalemoneka 18 years, 20 years, balemoneka bambi ama junkie junkie abashinga bana pa structure ya PF. Pantu ne the whole members aba PF like muno mu Lusaka muno nali beshiba ama leaders bonse, mfule kubeshiba ono ni ku Northern Province, Southern Province, Western Province, Northwestern, Chipata, Central, Copper Belt, mfule kubeshiba ati ama leaders aba chilongano chesu cha Patriotic Front. So ne chaile mponya pamusawo kuyadabwa abantu abali kulya na bene ero bamwene bali kwata nomwenso okusanga okutila kalimo nawo eshilinga spire kalimo eshili mukutubila amano bali aba mwenso mwenso. So fo naikele naambile okwipisha umunandi umofumina kuchingola kumufulila Mr Daniel. Daniel ino ule promote okutila ati niko Copper Belt Provincial Youth Chairman. Uyo mwine uipere mpando, I don't know nga kulife okuipere mpando muchipani euli wonse kuichitire fyalefu okuchita ino ba Mau Sampero na naile kula kumulungu conference. Yes, twalifika kula naipisha kushe ifile chitika kuno finchi baishilenji batiyo kuli conference. Conference ya nshi? Ati general conference. Ni banani abalesa kwa ma leaders abafishi bevya tirolela kuleisa ama leaders? Nomba file chipemba chilando kuti ngana uingira mu mushitu tabomfwanswa tabacheka kunuma. Already nyingira muno ndefwa nshininkishe fintu file chitika kuno mbe nga witness pakutira mailo umuntu ekesabe pobufi ati ifi aliko ifi ifi aliko ifi. So twalikwata okulolela twasangile bachama America nabakapungwe ebali ama organizer ebaletungulula abantu kuya mukulya kuli finshi fyalifu kuchitika fyonse ni bakapungwe na bachama America ebachitira organize conference ya ba Mao Sampana punga ya chipani chabo chaba formingire mu 2014 ati ND yaponga ni ND, I don't know, pantu PF yalikwata amalamulo yakaena yo omuntu wonse afule okukonka noti kukonka fye mutu wobe naponga na upepe chamba olo ulishiru kuti wamukuchita file fyachitika na conference yaba Mao Sampa ile yabufi. Ifo twalolelele so baishile ba Mao Sampa pala pali ba Mao Sampa pala pa presidential candidate pali bodyguard umona ishibo wali Kanyama constituency IPS Boko Alamu na mumfuati Ali Zuru bushe Ali Zulu. I don't know ngali katana grade 12 certificate engesa chitati ndofo kumira as a party president na umbi bodyguard waba Mao Sampa akepiswa ka brown kali mwebena matero na mukeshiba na kene kali pali list kutira ma presidential candidate chali chakunda busho kusanga ama presidential candidate aba mukomboli abanandi abashakwatapo na ma account, bank account tabakwatapo lupyo lulonso lwakutira yo ema candidate ba Mao Sampa bemena nomba chali mpopo bati why mo Mao Sampa ba national chairman abanga bafune kuchita conduct ya ma election bali kwi takwali ati yewe ne papa Agnes niwe wanaita represent ba national chairman uchitishe conduct ya ma election. So bona tira it's okay epo nafikitika twalafikitira mofye. So kwashirifika ili ashiria kuchita basa chita announce abo bena bali ati ba naponga ni ba presiding officer, naponga ni ba returning officer. Basa chita announce kutila do president bala bashishire. So twachita declare kutila twambye kuchita conduct ya ma election. Efo kwali ukuvota bambo ukuvota na bala abantu batira ti kwali abantu 2000 takwali kwali abantu 300 ayo nabo abana abanono. Abashapo ama structures. Mumfwikishe mu ma 10 province mwe ba chipani cha PF. The whole district 116 mumfwikishe ifyo ndelanda mwe waliko kulya ni nebo. Olo nga kufwa nalafwila pa cishinka pantu ine ndi mubemba uno muntu ushakwata umwenso mfwile ukulanda ifishinka pantu ekuti ba Mao Sampa bafwile ukuselinga party iyo abantu abengi batemwa PF. Kuli konse ni green green kuti mwafwaya ukocha ichani mwalaocha but chalapuka. APF kuno kurusa PF yarushire mu 20, 2021 kwalipo tuma mistakes abantu amazambia balefo tibesho obutungulushi bwakalimo bwaba president Hakainde Hichilema bamone efyo balasunga amazambian nomba amazambian abene nabanene kugo bati awe ubutungulushi kwena awe kulasanikwa nga twapangira ama mistakes. So ifu kwali kuchita conduct ama election abo bene ba presiding officer bali kwata okukatinga abantu kuti isoke mwipenda nalaishiba ifyo nalafitantika bamosa mpato alabapera 2000 votes iyabufi nabalabere bose aba presidential candidate bakwali kubapera ama result ayabufi pantu ine wali mulya mu conference mulya ni nebo newaikele na bamosa mpapa napa so tapali fyo bamosa mpafu benga bepa pantu ine fo naishiba general conference efo yaba so 2011 kuri basatailo bapangishe conference eko twali uko kufura kusangwa nama high profile abantu abakalamba ma ambassadors ma former ministers bali abali willing kuya kitali kuya kita witness conference bushendele shani bafura kusangwa kukulya e 2011 yo basata uko ali abena Max Storera bali mu nani US embassy na, US nani ambassador kwaliamba ku Germany ama commissioner abakwisa bapusana pusana in 2011 general conference twafuma hapo twaisa kuri conference yaba Chagwa Lungu ba Edgar ba Edgar Lungu bali ba secretary general ba Edgar Lungu abali ba deputy secretary general wabo ni bama batanga abali ba national chairperson ni bama yo bainonge wina ba former vice president uko kwali ba Davis Chama ukwali ba Ali Kalaba ukwali ba KBF ukwali the whole structures ukwali ama MPs ama mayor ama councillors bonse kuliko bali kulira conference yaba Edgar Chagwa Lungu 2014 elopo ndefu okumichita clear ni hapa ndio mfuati ba Mao Sampa ebambirire okuchitisha conference yabufi abambirire okuchitisha general conference yali kulya ni ba Edgar Lungu fo bambirire okukabwe nifwebo ero Mao Sampa isa kurunganika abantu na kabili ila ine misango akwata sha kurunganika abantu ama junkie ekuti yote na mumvote nomba nga wali kwata omwenso nishufayo okuyiminira abantu abo wishiba ketu baite challenge waishiba ti wenu wo president wa majanki ti wakulonganika amajanki bakuvota ti yo ningwi na ma election 2014 efo mwachile wa Mao Sampa following day kulako mwali group yaba na ba Guy Scott ba Silver Masebo ema election mukiremo kutira mwali winine mwaimine na banani ba Mao Sampa mu 2014 ewo mwaimine na beno kutira na Lise Poyu fyonse fyo mukita fyabufi 2021 ba Edgar Chagwa Lungu ni bali ni ba current president ukushinga bana ngumo mu PF uli royo ukufuka mukuchita the current president so the whole structures ma province 10 ama district 116 ama constituency 156 bonse bachitire indoors ukutira ba Edgar Lungu ba president abafura okwiminina 2021 tapali ngumo bafyengele so lomba iyi yenu ba Mao Sampa mwachitire iyi conference yabufi te conference ya straight ine namwene kwa tulefu kumisala pali bu constituency chairman wa kumatelo pantu abana mpendela ama leaders aba bafuna okuchita bafuna okusango kulira general conference ukwambira pama MCC ukufika pama provincial committee 10 ama district 116 ama constituents kula bokusala mwaba kuya mukuvota inefuna ishiba procedure ya party efo ifile twakonka constitution ya Patriotic Front so firefe mwachitire ba Mao Sampa I don't know ninda wana kuri ba registrar of society abantu mwe baishiba ro mwe mwenga kwato kusupporta firefe ya 14 fya ba Mao Sampa parepo tuishibire kutira the states. Eili behind ba Mao Samba. Elo nga mwasanga ifyo ba UPND members bale celebrata pa, pa ila conference ya ba Mao Sampa, bonse abale celebrata pala ba UPND. EF member ikonko nafulwa olwene ine pano pene chalengele ukuti imfume mfichite expose ifi mulandu wakuti nasanga ati ba UPND bali forefront kwamba ukuntumina amafoni ukwamba ukucelebrata eh, papa Gunasi uli mwaume namuchita ifyamano nalile ati fyachitike kwa twachitile fyabupuba. Me am not a delegate. Mao Sampa aliba pa suspend elo bali mutena expelled mu party. Uyu Chabinga na ena umwana uwaluba Kateo Yuda Iscariot kale ba ba joina UPND bali abantu balya. Mwamona mwana Monta na wao pa suspension. Uyu wa kumunali ward chairman. Nomba kuti wacita shani conduct conference fwe bantu fwe bali pa ma suspension. So calibe icakutusakamika icakutila nalimona ukutila aba Mao Sampa ulwendo bakwete lwa kuselinga party. Ba Mao Sampa imwe muletele icongo mukati ka cilonganino ca Patriot Front. Lolesheni ifyo bakapokola balemicita, balemigadinga, natumfwa ati bakapungwe nabakwata ba police state machinery bagadinga, ba chama America balebalonda kuli ba police, ba Mao Sampa ba police balemilonda. So apopo nacishoene ukutila states machinery enyantile ile pushinga e agenda ya kufoko na PF. So icho tule konkomesha kuli mwe baleteka mwe buteko bulipo. Abantu ebemine te PF imimine na kada iyo. Bantu abemine kutila tuwerere kumukashi wandi wakale. Ulye mukashi wandi ulya. Uyu naupa taishibo kuwasha, taishibo ukusunga abana panga ndebu asangamo. So ichi chilesho yenye kutila nomba batu natontonkanya ine nga papa gunasika nja mbweshe abakashi bandi. Bali abakale abanshibo kunsunga abaishibo kunwasha. So amazambia nabe mukutila mu PF twaleria twaleta manage okushita obunga. So abapata vi PF ni ba UPND chapo not amazambian. So amazambian nabe mapanjo kuti leka ntubweshe chilongano cha PF. Erimu ali okupumwa nako okupumwa okwo ndefu okulanda po okupumwa. Ba UPND namushoyo nokutila desperate yenu ilya mwalimu ya kurusha ubutungurushi ve musende fye ubutungurushi mu maka. Mwale kwate okupanga abantu nga bafere Mao Sampa achitire okufika ba UPND ama t-shirt. Na mu PF na mu mwali kufika abantu ama t-shirt aya PF. Bala chita converse ba UPND kutira toilet to ma road block na tupangisha ma ID ya PF na tufora ma t-shirt ya PF ni fwe ba chairman kai mu PF mwali funa mu chibebebe. Pamulandu wakutira kwali kubamo tema leaders aba kumurusana kaya kwali napenda kwali ku province mu constituency mushani mwe mwali kulekelesha ama youth bantu twaliva very wonse abe wa PF tatwa ishiba ati abambia bale tu joina bakusenda information mukati ka chilongano cha PF. So inena lishinikisho kutira ba UPND nimwe mwale amba ba PF pakutira abantu chalo chimwe nokutira awe ba PF bali ba violence. No, PF ta ba violence, mwe wa violence ni mwebo. Mamfo ifo twalimileke na kuti tete ni chalo mwali wina nomba muchili muleso nsomba ichilongano cha PF. Mwaima ba kateka bakainde ichilema mwambo kulanda pali ba former head of state ba Edgar Lungu kutira Edgar Lungu ntafwa yokuti tubombele na nkochapamo. Nalitasha sana eno ba Edgar Lungu bakwite okumanya ba former head of state bafumine ku Nigeria batire bushe walachita shani associate no munobe wakutira na muya ku state function na wikala lera ndati ba PF ni bakabolala ba PF ni bakabolala nomba walaikala shani. That's why ba Lungu bali fire kusita kutibenga parliament pepi na ba bakainde ichilema. So inefu ngalanda kuli moment ngulu shibiri ba current president na ba former head of state icharo chiro chapali mwebo kuti mwa ine wabiringa tamule umfora muri chino charo cha Zambia kuti mwaleta enkondo muri chino charo cheso cha Zambia. So imonga mwakwato kutemwa ivo fema Zambia mwebo muleteka mufire kutemwa naye wabiri balungu ebo twakwata vichapo as a former head of state oyo twashala nango bonse ababali po kufa. So ifefe ningafu okulanda kuli mu ba Mao Sampa. Ba Mao Sampa apo ameshitala afika mu mukoshi kuti mwakwate okubweruka ku party mwaisa chita apology. Bantu nabo ma leaders kuti bakwata ukumfwa elyo uli mwana uwaluba. Miku shingi isho walomba ubwelelo Mao Sampa kukati ka party. Mao Sampa ufwile ukwibukisha lilya walubile waile ku UPND walikwata ukupwa Mao Sampa ukulubana nabakashi bobe bakubutuka bala babomba ku Bank of Zambia bakusha walikwata ukulubana wali wali walisalubana walisakonka ba Edgar Lungu ku, ku Kitwe wayafukama ukutila mwe bafyashi ndi mwana uwaluba njeleleni ba Lungu balikwelela nakaili ba Lungu basa kuchita adopt as a mayor ba Lungu bakuletele kukanyama kulya Watile, Pali Icibemba cimo ico walandile, wali, walikene ukulanda Icisungu, watile, Ndefwaya ukulanda Icibemba, kweba ati ulya umwana uo batemwisha sana, sometimes alakwata kwati ku, umutima wakalipa, pa mulandu wa kushowinga love sana. Nomba icilengele mwe ba Mao Sampa, icakutila mufwaye ukuselinga PF, Cinshi, cibanda nshi icimingilemo na abo bene abaice abo abena cama America tababa na pama structures, elyo nomba mwa booking abantu, uyo mu Daniel Mwango taba pa structures, ine nshaba pa structures banita suspend, no nani uyu mwana Monta balimita suspend. So mwishibe ukutila ba Mao Sampa filya ifyo mwacitile fya illegal. Noyo onse ule support ifya illegal in future akesaba mu milandu. So I'm appealing kuli mayo ba Nelly Mutti. Ba national speaker, ifyo efyo mulecita, tamulecita ifisuma, muli pa konaula icalo ca Zambia. Mwe bantu mwe bene mwe basambilila, nimwe muleonaula ulupapulo lwa calo, constitution. Mulefuna ukukonka constitution. PF yalikwata constitution. Eyo umuntu onse afuna ukukonka uwa mu cilongolo ca Patriotic Front. Tulelolela General Conference ukwisa ikesa. Ba Mao Sampa, ila conference mwacitile ya illegal. Takuli nangu umo umuntu uwinga sapota filya ifyo mwacitile, umuntu uwa fye normal. Kano fye ishilu elinga kwata ukusapota filya ifyo mwacitile ba Mao Sampa. So, ndefwaya ukwishibisha icalo, like uyu mwachi chama America alenita threat ukutila iwe Papa Gunasi twalacita organize na ba UPND tukwipaye. So ndeishibisha imwe mwe cilonganino mwe ma leaders aba PF na bekala calo abena Zambia, beshibe ukutila ine nga nafwa ninshi nafwila mu minwe sha ba chama America na ba UPND. Nga nafwa ine nga mwove nafwa ninshi wanyipaya ni chama America na group yako ya ba UPND, pantu ine teti nyambe kusapota ifintu fya bututu. Uwinga sapota filya ifyacitike kulya conference kano fye shilu. Mwamona, elyo ba Mao Sampa twalimvwa balimpele indalama ishingi sana, balimpele indalama almost 5 million. Elyo mba mwamba ukulapela abantu tuma 200, 100 kwacha, shani. Elyo bala abantu ebo mwaitile bambi abafumine ku Masolwezi, ku Masiyavonga, kwinso mwapusana pusana, tabaishibe ati kuli general conference, takwali abaishibe nangu umo, mwalibafisa ukutila ifi fili kuno ni independence kuli celebration. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.